Mokonyi wo mugavana we county ya Kisii omoske Elijah Obebo na araiga aratotebia ya masaya omuroberi oyo bokorwa ng'eria sabana gosoma oirege kageke igora kini kerige kagenene elinde to make sure twachunchugire oboena ndo aboji basari to make sure yakonyira abantu beji ward muna jiward jito jire to make sure bantu bange bari kore bombo chumbuyo na bokora inga abantu bakai gowe guji basari ejiga twajichunchugire to make sure ejiko genda ase bari badi saveti na ande korwe every ward to konyara kongainereria to go etimorero pi so that kero mwana asome oyina romoroberi ito abana basome. Number 2 nintu tweka batangani ase Kenya ngima koruji basari kitabwati corruption kitabwati issues iga atore bokiranga rero robuna bantu bayijoire chigwor Jones pisa nemo kwa kubali mbara batari ko chikonyora. For example onye to yo momenyi bwe ward yeyo to konyora. Number 2 onye kobekete documents chobo limo ekiara to ko sikutuna to konyora nande tuanje tengobo monto moikeranu monto muya nero gosiro bogambi nando wake kura. Jamano sana deputy governor ni gonta ketego koboria ekero kende meroberi kimobegeta serikali sio mugavana Paul Simbarati anaso gwikirania magenderero chinse mo chionzi gozere sector ya education yoka mukurigere amagendo na mange Getembe yito Getembe TV. Number 1 governor ro tangine samagendero gwaso mire byombo bya magazeti nero tanginde samagendero. Number 2 ebira kitamwa birora ebinge ebiya. Number 3 amabere. Number 4 jibasari nebinde binge Getembe headquarters yasire koera kansa center koerere stadium munko na nuere anze kuagajwa ingiki moroberejo iga nigo korekanire ase bunge ya South Mogirango eyuere kati bunge kianda imeye county ya Kisii na kimobangeta se chibunge chichinde chitigarete 8 ndobangete buya kabisa Jones tuko twachakira ga iga mune launch mambira sa togoja bokwana tole mara go base togoji mami esababu nero togokolera igo twachakira ga iga ekiagera kere sub county efili part and parcel of the Simba administration. General Njura enekeria nene abamenyi be county ya Kisii na abamenyi ba South Mogirango asogo korega si isiyo mugavana Paul Simbarati oikirania magenderero una mwabete mukoria chira itangani yonko baenekeria bantu ba South Mogirango serikali iko imara na tena iko sawa na mbele iko sawa ninki iko toko babegenu asegasi toko legasi no mugia na mono toko abantu baito amangana ramaya. Mimi sibanduki niko mustari na mnai bakwane kibago kwana mbele iko sawa kwa sababu tuko na nia na tuko na sababu mwarode aito akorirero mwarode bilagita mabere munyarote Getembe ikiri swali tumura abori next